mĕt wa khŏm tui ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdung kơ tơlơi yơh lĕ. Anŭn kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing dơ̆ng, tơlơi kiăng tăm tăn lĕ mơthưr kơ rĭm čar ană ƀuôn sang Dega ta. Mơi bơni ta ƀar lŏn ala ƀing ih hmâo sem lăng laih dơ̆ng ih bình luận gah gŭ kơ tơlơi ră ruai anai, mơi ƀuh tŭm ih tơña laih kơ tơlơi yơh lĕ. Anăp anai lĕ, yua dah amăng blan 9 anai, ta ƀuh mơ̆n tui, hmâo sa čô bình luận kơ kâo mơ̆ ñu lĕ, pơ blan 9 anai lĕ hiư̆m pă lĕ, pơ lơ 2 blan 10 hiư̆m ƀơi. Anŭn kâo lĕ kơ lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ta tơña kơ bruă blan 9 anai. Blan 9 anai lĕ jing arăng kơsem glaĭ tŭm boh čar tui kơ tơlơi mơnuih tŭ ư thâo krăn yap jing ta pô phŭn lŏn ala. Pơ blan 10 lơ 2. Anŭn arăng iâu tơ ñu, ñu ư hă, ƀôdah ƀu tŭ ư ôh kơ bruă mơnuih phŭn lŏn ala. Tơ anŭn yơh ta ƀuôn sang. Anŭn tơdah ñu ư ƀôdah ƀu ư hiư̆m pă, tơlơi anŭn arăng brơi ñu hơdră kơ tơlơi ră ruai kơ bruă, tơlơi hlơi ñu kiăng tŭm Dega ta pô. Anŭn yơh ta ƀuôn sang. Anŭn ƀu djơ̆ ôh lĕ blan 9 anai nao kơ bruă lĕ tŭ ư, ƀu djơ̆ lơ 9 anai arăng pơñen kơ lĕ ƀing tŭm boh čar thâo krăn kơ ta mơnuih ñu yap jing pô phŭn lŏn ala. Tui ƀing Yuan lĕ ñu ƀu tŭ ư ôh ta người dân bản địa. Ñu lĕ kơ ta lăm mơnuih thuộc địa mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Anŭn arăng kiăng pơñen kơ lĕ Việt Nam hiư̆m pă ñu dưm kơ ta. Truh blan 10 lĕ arăng brơi kơnuk kơna Yuan anai ñu công nhận ƀơi anih Thụy Sĩ dih. Laih dơ̆ng brơi pơñen amăng tơlơi hrăm ar pŏk laih hla pŏk kơnuk Prăng đưm dih. Mơnuih anai mơ̆ng pă ñu kơbiă. Yua dah tŭm brem arăng tŭ mă bruă hrăm ar lŏk arăng amăng rup tơlơi arăng đưm đă arăng hlâo dih arăng trŭn pơta anŭn. Ñu hmâo rup hmâo anih. Thŭn tŭm thŭn tŭm pô, tŭm thŭn tŭm pô, thŭn. Yuan, Prăng, Mi, Nhật, trŭn, hlơi trŭn, hlơi trŭn hlâo. Hlơi nao kơsung blah. Hlơi nao prai ƀuôn sang ta pô phŭn lŏn ala ƀơi anŭn. Anŭn amăng anŭn lĕ Prăng, Prăng ñu hmâo hlâo. Prăng hmâo hlâo lĕ Prăng mơ̆ ñu čih lui anŭk anih ană ƀuôn sang čroh hnoh ta. Yua anŭn. Laih dơ̆ng jơlan mơsĕ mơ̆n. Tui gah kring Pleiku anŭn, kâo ƀu thâo kring Pleiku ñu iâu jơlan Tăk Su. Yua anai Yuan iâu đường nhựa anŭn, ñu iâu Tăk Su, jơlan Tăk Su ñu lĕ. Samơ̆ riêng gah Čreo mơi pơtih anŭn mơi iâu jơlan Prăng. Anŭn ñu hmâo Yuan pia ý nghĩa ñu mơ̆n, jơlan iâu jơlan Prăng anŭn ƀă. Jơlan Prăng kơ lĕ, jơlan Prăng lĕ yua đưm đă arăng hlâo dih. Prăng đưm dih lĕ ñu brơi ană ƀuôn sang ta mơ̆n yơh. Ñu kơnơ̆ng črâo hĕ tuan ñu anai ñu, ta lĕ pơmôtô sa čô pơtô brơi, ngă tơ anai, ngă tơ anai, ngă jơlan. Tŏh pơtô. Ană ƀuôn sang ta mơ̆n brơi pơjuă, ñu pơjuă ană ƀuôn sang ta mơ̆n. Anŭn ta lĕ ngă hlŭn Prăng, ngă hlŭn Prăng đưm ƀu djơ̆ ôh. Prăng ĕp brơi kơ ta kiăng ta hmâo tơlơi thâo hluh. Ơi yă đưm đă hlâo, samơ̆ ơi yă đưm lĕ ƀu thâo hluh hil kơ Prăng. Tăp năng Prăng iâu nao hrăm hră hil mơ̆ đuaĭ kơdŏp đa rơpian đih pơhmua ƀu brơi nao hrăm hră. Ơi yă rơnŭk ta đưm anŭn. Huĭ kơ ruai ruai ƀu djơ̆ ih kơ tơña kơ lĕ ƀing thŭn tha đưm thâo yơh. Tơ anŭn. Laih yua Prăng yơh, kăng brơi tơlơi guai. Prăng yơh, tŭm tiap ta mơnuih mơ̆ng tơña. Anŭn ƀă. Prăng mơ̆n, yap jing tŭ ư kơ tơlơi sem gru hla kŏ rơma, sem gru lĕ, hla gru jing kŏ rơman. Prăng mơ̆n tŭ ư brơi. Yua hơget Prăng tŭ ư brơi, Prăng mă rơman anai yơh, kơ tơlơi đăm bua lua pơnah. Đưm đă ơi yă đưm đă hlâo dih, hmâo rơman ƀă, mdrŏng pơmă. Ta mdrŏng đưm dih ƀu djơ̆ tui rơnŭk ta anai ôh. Mdrŏng đưm dih hmâo čeh tŭk, čing leo, čing sar, rơmô kơbao, rơman, mdrŏng yơh. Črê đưm rơbŏng mơsĕ anŭn. Samơ̆ rơnŭk ta anai ñu mdrŏng anŭn hmâo, rơnŭk ta anai lĕ mdrŏng rơdêh. Hmâo meh, hmâo sang tơ̆ng, sang lao, mdrŏng yơh, rơnŭk ta anai. Samơ̆ rơnŭk đưm ñu pha ria. Yua anŭn amăng Tây Nguyên ta ñu iâu lĕ rơman tăm yơh, nổi tiếng nhất tăm yơh, rơman. Ñu ta hăng anai dŏ mơ̆ kơ anih, ñu iâu huyện Buôn Đôn, dŏ rơman mơ̆ kơ. Mơ̆ rŏ djă lĕ kơdrăp rơman, kơdrăp rơman. Anŭn đưm đă đa hlâo dih tơlơi blah ngă, ƀôdah yua đăm bua lua pơnah rơman mơ̆n. Pơkiăng kơnăm. Rơman mơ̆n, yua đăm bua, yua pơnah hlâo. Ƀing hlơi yua tơlơi ƀing tha ñu thâo yơh. Kơ tơlơi ƀing tai prŏng anai ñu thâo anai. Anŭn ƀă. Anŭn tơlơi hơdră. Kơ tơlơi kơdrăp ană ƀôn sang Dega anŭn. Anŭn blan 2, lơ 2 blan 10 anăp anai, thŭn 2025 anai lĕ jing ta ƀuh, ta kơsem lăng. Hiư̆m pă Yuan kiăng dưm kơ ta. Pơ lĕ blan 9 anai kâo lĕ dŏng, kơt lăng arăng kiăng pơñen kơ lĕ. Ƀing boh čar hiư̆m ñu thâo krăn. Mơnuih người dân bản địa. Ta tŭ ơm bĭt, tơm boh čar, tŭ ơm bĭt. Anai yơh. Anŭn yơh, kơ tơlơi mơ̆n đăm tăn, brơi ană ƀôn sang ta, yua dah ih bình luận, ih tơña, mơi ka ƀu thâo lu ôh, ih hiăp anŭn. Blan 9 bruă kơt ñu. Lĕ tơm blan 10 anŭn bruă hiư̆m ñu. Tui kơ bruă wĭt anŭn yơh, blan 9 anŭn bruă kơdrĕč ñu anai mơ̆n, blan 10 kơdrĕč ñu anŭn mơ̆n. Ƀu tơdah ñu ƀu ơ ôh, mơnuih người dân bản địa, anŭn arăng tơña kơ ñu, lĕ ih tŭ tŭ. Ih lăng wơ̆t kơ drĕ anai, pơ rơnŭk hră arăng hmâo plah la kak bhiâo laih. Arăng pơdah kơ ñu anŭn ƀuh anŭn. Anŭn ƀu dah. Anŭn hơnai Đảng Cộng Hòa tăm ñu rŭng pơmă. Ñu čuh lŏm ai, ană ƀôn sang Dega ta. Tăp năng hĭ đôč ñu pơđĭ ƀơi bruă ta. Ih ƀuh. Tăp năng ih sĭ nao văn phòng anai, văn phòng adih, ƀing ñu đĭ djru brơi. Ih ƀuh mơ̆n. Yua kơ kâo kiăng lĕ tơ anŭn. Yua dah ih ƀuh wơ̆t, kơ tơlơi. Tui kơ hmâo đăng anŭn mơ̆n rup tơm dih hlâo dih. Ƀing ơi mă tơŭt, anai yơh. Ƀing mục sư Hin, anai yơh. Ƀing anŭn ñu mơ̆ dưm brơi bruă mơ̆ yơh. Yua kơ anai dưm ñu, ñu thâo laih bruă hơdră. Anŭn. Ƀu lĕ wa mơčăm. Ñu dưi nao văn phòng anai, nao văn phòng anai lĕ, mơ̆ng blung Nguyễn Đình Thắng. Mơ̆ng blung kơ. Truh ră anai ñu thâo ƀơi anŭn mơ̆ng thăng ră, ñu nao kơ ñu pô anai. Tơ anŭn lĕ mĕt wa, ta anăm čŏk čơlan ôh abih bang bruă anŭn lĕ. Jing kơ ñăm kơ djru kơ ană ƀôn sang sel yơh. Samơ̆ bruă lĕ Yuan djru ta tăp anai ñu. Ñu mơ̆ Yuan djru kơ ta anŭn ta anăm mŭt hĭ ñu. Ta ih mŭt ñu, ñu kăn kiăng ih. Yua kơ ñu ƀu kiăng ih, ñu tơmâo lŏn ôh Yuan. Ñu kiăng ih kiăng ta ih đôč, ƀu djơ̆ ñu kiăng ih kiăng ta ñu ôh. Tơ anŭn ih thâo lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, pô anai mă bruă kơ Yuan lah. Pô anai mă bruă kơ Yuan. Tơdah yua mă bruă kơ Yuan, Yuan hmâo lŏn yơh. Yuan hmâo lŏn ôh Yuan. Yuan anai ñu kiăng ƀam ta đôč, mơsĕ kyâo pơnŭ anai. Mơsĕ kyâo tôt anŭn, ñu djim đôč ñu. Anŭn bruă tơlơi găl, tơlơi găl, bruă ƀu găl, tơlơi ƀu găl, ta anăm čruk čơlan ôh kơ tơlơi hơdră. Tơlơi arăng djru ta hmâo soh ôh, samơ̆ tơlơi arăng djru ta lĕ. Ta anăm pơmĭn ôh ta kiăng ƀơ̆ng gơnam ñu mơ̆. Ñu djru ta lĕ, ñu kiăng ta thâo hluh kơ bruă hăng tơlơi gêh găl. Ñu, Cộng hòa, ñu dơ̆ng đa cộng sản. Anŭn thâo Cộng hòa lĕ ƀuh anai. Rĭm thŭn. Kơnuk kơna đảng cộng sản nao, ƀơi anih čar Mi, ƀôdah anih Canada. Hmâo ană ƀôn ƀơi anih ñu nao anŭn tăm ñu ƀă. Hmâo ană ƀôn sang ñu dŏ čar Mi, ur krao anŭn ñu, pơkơdơ̆ng kơ đảng cộng sản Việt Nam. Tăp năng nao găn ƀơi quốc hội Mi, nao găn ƀơi jơlan quốc hội Mi, ur krao anŭn ñu. Đa Phạm Minh Chính anai, hlâo dih Nguyễn Phú Trọng anai. Lĕ dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng djai lĕ hlâo dih dơ̆ng lĕ Nguyễn Tấn Dũng anai. Nao lu mơ̆n, ană ƀôn sang ur krao. Lĕ anai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ta ƀuh dơ̆ng, Tô Lâm. Anŭn yơh. Arăng ur krao mơ̆n. Yua anŭn kơ tơlơi ur krao anai ñu iâu chiến thuật hơdră anŭn lĕ Cộng hòa sẽ trở lại Việt Nam lần hai. Yua kơ ñu kiăng trở lại, trở lại lĕ yua dah ƀuh abih bang bruă lĕ djơ̆ mơ̆ng tơlơi găl, hơdră chiến thuật Mi mă bruă. Mi hmâo mluk ôh anŭn tơ ƀôn sang. Ih dŏ čar Mi lĕ ih khŏm tuh kơ ñu. Ñu mơeng ih ôh. Čar Mi lĕ anih ĕp prăk, čar Mi lĕ anih mdrŏng. Ih thâo hơdip lĕ hmâo ĕp prăk. Ih mă bruă hrơi sa ñu prăk hrơi sa mơ̆n, ih mă hrơi tơjuh ñu prăk hrơi tơjuh mơ̆n, čar Mi. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla dŏ ƀơi Mi, mơ̆ mă prăk ñu, ñu mă bruă anŭn. Kơnơ̆ng thŭn tha anai yơh ta hmâo prăk. Prăk kơ anai lĕ ƀu mă bruă hrơi tơjuh mơ̆n nua. Ƀu yơh. Mơ̆ tơ ñu sa hrơi sa lĕ ñu, lăm sa hrơi ñu lĕ mơ̆ tơ 100 đô. Samơ̆ hrơi tơjuh ih mă bruă truh 300 đô. Anŭn lah. Lui hluai kơ công ty arăng mơ̆n, arăng mañ ta mĕt wa. Lĕ dơ̆ng kơ abih bang bruă hơdră anŭn lĕ čar Mi ih ƀuh anai chiến thuật ñu anai. Ñu yap mơnuih di cư Việt Nam, di cư quá thời hạn. Ƀu djơ̆ ñu trục xuất anai. Trục xuất kơ ñu ngă, ñu mă anai yơh, ƀing anai yơh, pơkơdơ̆ng hăng ƀing anŭn dơ̆ng. Cộng sản, pơ cộng sản lĕ mơi, Hòa Giải lĕ mơi, Bắc Nam, anh em ruột thịt lĕ, ƀu hmâo kẻ thù, ƀôdah hmâo sưng mĭt ta, ñu lĕ anai yơh. Anŭn Mi ñu ƀuh hơdră anai. Mi chiến lược ñu anŭn yơh. Yua nước Mỹ là bất cứ čring čre đe pơhnar Yuan, tui čar Mi tơ lĕ. Jing nao mă bruă đôč. Ƀu djơ̆ ta ngă kiăng nao lập nghiệp pơ anŭn čeh boh pơ anŭn lŏn čar ta Mi anŭn hmâo ôh. Mi kơ lĕ leh. Khă dah ih hmâo thẻ xanh tơ mơ̆n. Khă dah ih hiam klă tơ mơ̆n. Lĕ ih soh ƀu djơ̆ tơlơi phiăn. Ăt arăng pia klĕ mơ̆ng pă ih arăng pia klĕ mơ̆n. Anŭn yơh. Pơ tơdah ih dŏ lŏn čar ih pô. Hlơi či kiăng đuaĭ. Ih soh ƀơi anŭn mơ̆n. Ih hiam ƀơi anŭn mơ̆, ih mdrŏng ƀơi anŭn mơ̆, ih ƀun ƀơi anŭn mơ̆, čar ta ƀu yơh. Hmâo luč sa mta kơ ôh. Yua anŭn čar Mi lĕ, pă ih nao, pă ih dŏ. Ih nao mă bruă đôč. Anŭn lu kơ ƀuh ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀôn sang ta, dŏ ƀơi Mi dih. Pơmĭn đa ƀuh kâo dŏ čar Mi, kâo jing mơnuih Mi đôč, kâo jing mơnuih Việt Nam đôč kâo. Bruă Việt Nam ai ñu wai ñu, djai hơdip ai ñu. Kâo dŏ ƀơi Mi kâo hơdip mă wai lăng sang anŏ kâo wai, mdrŏng mă kâo anai. Ñu ƀu thâo ôh dŏ mơnuih Mi. Ngă. Mơ̆ng ih ñrăng pral ñu kiăng ih, ih kiăng duh ñu kiăng ih duh jia kơ ñu. Đĭ dêh prăk mơ̆n ih čoh, čoh ñu. Điện thoại prăk mơ̆n anai. Anŭn yơh mă bruă ih brơi ñu prăk mơ̆n. Thuế ñu yua, thuế bảo hiểm ñu anŭn yơh. Mơ̆ tơ ñu hrơi ih mă bruă 100 đô. Mơ̆ng anŭn lĕ lăm ñu trừ hĭ 5 sen. Ƀôdah 30 sen, 40 sen ñu trừ ih. Ih ƀuh. Tŭ 99 đôč, prăk. Rĭm hrơi ñu tĕng ih anŭn yơh. Prăk anŭn tăm yơh, quỹ ñu trừ kơ ih, lĕ tla bảo hiểm. Anŭn mơ̆. Việt Nam ñu hmâo anŭn mơ̆? Việt Nam hmâo. Ih mă mơguah, mơguah rơklam, ih ƀơ̆ng, ih mă 100. Ăt anŭn sa hrơi 100. Ih mă 200, hrơi 200. Ih mă tŭ thĭ sa mta kơ. Ƀơi anŭn ñu pha ria ta. Lŏn čar ta, lŏn čar arăng. Anŭn mơ̆ pơtă pơtăn ayŏng adơi plơi pla pă tơ nao ƀar tŭ. Ta tăm mă khŏm mă bruă ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn pơmĭn ta mă bruă arăng tŭ čar arăng mơ̆. Ta tŭ čar čen. Anŭn tơlơi tŭm klum hơdră ta kơ ƀuh tổng thống Donald Trump ñu mă bruă anŭn lĕ ñu trục xuất ƀing Yuan kiăng pơkơdơ̆ng ta kơ ñu pô. Hơnai thâo 90 pô kơ mơnuih, mơnuih Việt Nam. Tiếp theo, kiăng biă lĕ. Hmâo mơ̆ đa mơnuih lĕ, yua ñu soh tơlơi phiăn Mi anŭn biă lĕ hmâo. Pơ lĕ thŭn pham lĕ soh tơlơi phiăn. Pơ Mi mă đa snei lĕ tơkeng ƀơi dih arăng tơk thẻ xanh mơ̆ đa. Anai yơh. Anŭn hơnai lơ Mi anŭn lu mơnuih mơ̆ng thế giới anŭn lợi dụng kơ tơlơi kiăng nhập quốc tịch Mi. Pi kiăng mơ̆ng Việt Nam anŭn tơkeng pơ Mi dih. Pi kiăng Trung Quốc anŭn tơkeng pơ Mi dih. Kiăng arăng ngă, ngă prăk mă arăng nhập quốc tịch. Samơ̆ arăng nhập brơi quốc tịch. Samơ̆ djơ̆ hrơi mông yua rơkiao kơ Thái Hàn anŭn. Ñu pô klĕ. Tơ anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn ta anăm rŭng răng abih bang bruă lĕ chiến lược. Arăng mă bruă, bruă čar arăng. Hướng ta anai lĕ ta kiăng lŏn čar ta pô. Anăm čut klĕn ôh. Nao pơdih tơ, nao pơdih nao mă lŏn čar ta pô yơh, yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free pơčeh tơlơi dleh, đi ta ƀan lŏn ala, ƀing ih sem lăng. Anŭn kâo hmâo lĕ kơ lĕ tŭm ayŏng adơi ta hmâo bình luận tơgŭ anŭn ka ƀu thâo hluh kơ bruă anai. Lĕ ayŏng adơi plơi pla anăm tơwăl ôh, kơ abih bang bruă ƀu djơ̆, ta hil pô dih hil pô dih ta lăng anŭn kơ djơ̆ hơgăl gơ̆. Yuan lĕ ñu ƀu kiăng kơ ta. Tơ ih čơmŭt ñu ƀu mơ̆ kiăng. Yuan ih mŭt ih ngă ñu rŭng ih lŏn ƀai, ih ñu brơi ih tŭ. Ñu mơ̆ lŏn lĕ. Ñu kiăng ăn ƀam ih anai. Brơi ta khŏm hơdơr anŭn. Samơ̆ ană Jrai pê ta lĕ mă bruă kơ Yuan pơmĭn, Yuan wai lăng kơ ñu, ñu pơdŏng. Yuan kiăng djep drah ñu. Yuan kiăng djep tơlơi iăm sam ñu wăt čanh wô, wô, wô anŭn. Ƀôn anŭn Yuan ngă kơ ta. Anŭn ta anăm jŭk jơlan ôh met wa. Bruă ta lĕ bruă ta, bruă Yuan lĕ bruă Yuan. Tơ kơ hmâo lĕ, ih ƀuh laih. Hlơi ih pia kơ hlâo? Yuan. Yuan ñu pơhrăm kơ ih, Yuan thâo ih, lĕ ñu kiăng ih thâo lĕ ñu ƀă. Ñu kơƀah mă ih dơ̆ng. Ƀu djơ̆ ôh ñu kiăng ih thâo lĕ mă bruă kơ ñu mơ̆. Ih thâo lĕ ñu kiăng ƀă ih, ñu mă ih yơh ngă bia đỡ đạn. Ñu mă ih yơh mgang brơi arăng ƀuh. Ñu ƀu sat. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi dleh, bơni ta ƀan lŏn ala, hŏk mă ih sem lăng. Tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruai ka ƀu tŭ mơnŭ ƀôdah ôh kơ ih bình luận tơgŭ dơ̆ng, hăng tơlơi mơi lĕ lĕ. Bơni ta ƀan lŏn ala khăp.